wasintha dzina la msewu wa Paul Kagame mu mzinda wa Lilongwe kukhala msewu wa John Chilembwe. Boma lati magetsi amene dziko lino liyambe kutenga ku Mozambique kuyambira mwezi wa Februwale apita ku ntchito zothandizira migodi. Bungwe loyendetsa chisankho la meki lachenjeza anthu amene apikisane pa chisankho chachibwereza kuti apewe kukopa anthu ndi ndalama kapena mu nthawi yokopa anthu. Munkhani yathu yoyamba, mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wasintha dzina la msewu wa Paul Kagame mu mzinda wa Lilongwe kukhala msewu wa John Chilembwe. Chikalata chimene mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi atulutsa chati unduna wa zamtengatenga ndizo mangamanga uyike zikwangwani pa msewu motengera izi. Wachiwiri wina kwa president wa dziko lino a Enoch Chihana alimbikitsa anthu mdziko muno kudzala mitengo mu nyengo ino yodzala mitengo kuti dziko lino lithane ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi zimene zikudza kamba kakusintha kwa nyengo. Achihana anena izi mboma la Phalombe pamwambo okhazikitsa ntchito yodzala mitengo mdziko muno. Unduna wa zachilengedwe walangiza mafumu kuti akhazikitse malamulo okhwima m'madera awo pofuna kuteteza zachilengedwe kuphatikizapo mitengo m'madera awo. Mmodzi mwa akuluakulu aku undunawo Atuntufye Ndovi ndi amene apereka pempholi kwa akapiri mboma la Mchinji kumene bungwe loona za ulimi la NASFAM limadzala mitengo. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Kuonongeka kwa zachilengedwe makamaka mchitidwe odula mitengo mwachisawawa kwachititsa kuti nthaka iguge zomwenso zikuchititsa kuti alimi m'madera osiyanasiyana asamakolole mokwanira. Ndiye pamwambo odzala mitengo kukapiri mboma la Mchinji, Atuntufye Ndovi omwe ndi mmodzi mwa akuluakulu ona za nkhalango ku nduna ona zachilengedwe akuti nkofunika kuti alimi omwe ndi gulu limodzi la anthu amene amakumana ndi mavuto chifukwa cha kuonongeka kwa zachilengedwe akhale patsogolo kwambiri kusamalira zinthu zachilengedwe komanso kudzala mitengo, pamene mafumu nawonso athandizire kukhazikitsa malamulo amene angathandizire kwambiri kuti anthu aziopa kuononga zinthu zachilengedwe. Mudziko lathu muno nthaka zambiri zakokoloka m'minda mwathu zomwe zapangisa kuti kukolola kwathu sitikumakolola mmene timayembekezera kapena kuyerekeza ndi mbuyo mmene makolo athu ankakololera. Nde tikuziwa kuti sitinafikepo, tinene zoona zake kuti sitinafikepo chifukwa ke ngakhale dziko la Malawi linaona kuti nchinthu cha mtengo wapatali kuti ifeso tikhale amozi amene tikuyenera tibwezerese nawo chilengedwe chathu akuzera ku Bond Challenge yomwe timayenera kuti tibwezerese tisamalire chilengedwe chathu cha 4.5 million ngati Malawi. Zomwe mwa izo chimozi mwa iyo mbali ya izozo ndizotiso tisamale minda yathu komanso nthaka zathu. Mawu awo Abete Chinyamunyamu omwe ndi mkulu wa bungwe la NASFAM akuti kupatula polimbikitsa alimi kudzala mitengo yambiri, bungwe lawo la NASFAM likulimbikitsanso kuti anthu kuphatikizapo alimi azigwiritsa ntchito mbawula zomwe sizifunika nkhuni zambiri. Abete Chinyamunyamu atinso bungwe lawo la NASFAM ndilokhutira ndi ntchito zosiyanasiyana zimene alimi akugwira pofuna kuteteza nthaka komanso kuteteza zinthu zachilengedwe. Atikamba kuti ngozi zogwa mwadzidzidzi zimene zikumachitika kuno ku Malawi chaka ndi chaka zathandizira kupereka phunziro. Ngati bungwe limene malimbisa za ulimi tikuonesesa kuti tikupanga zokuti alimi azitha kutengapo gawo pa ntchito zosiyanasiyana zobwerezeretsa chilengedwe komanso zothandiza kuti nthaka yathu ikhale bwino. So kudzala mitengo is just one of those zenife tikupanga. Kuphatikizapo tikuwathandizanso njira zina mwachitsanzo tikulimbikitsa manyowa chifukwa kuti nthaka ikonzeke ifunikanso manyowa komanso pali tikupanga promote chitetezo mbawula. Chitetezo mbawula chimathandizanso kuti alimi aja azigwiritsa ntchito nkhuni zochepa 1/3 of mbawula zimene mwina nkhuni zimene mbawula zina zonsezo zimayifuna. Kupatulapo kuguga kwa nthaka, kuonongeka kwa zachilengedwe m'dziko muno kwachititsa kuti dziko lino lizikumana ndi mavuto osiyanasiyana monga kusefukira kwa madzi komanso ng'amba. Ndipo akatswiri ona za kusintha kwa nyengo akhala akunena kuti kupanda kuchitapo kanthu ndiye kuti dziko lino likhalabe likukumana ndi mavuto angozi zogwa mwadzidzidzi kamba kakuonongeka kwa chilengedwe. Isaac Jali, MBC, Mchinji. Tikubwereranso ku nkhani yathu imene tikuti wachiwiri wina kwa president wa dziko lino a Enoch Chihana alimbikitsa anthu mdziko muno kudzala mitengo mu nyengo ino yodzala mitengo. Polankhula pamwambo wachiwiri wina kwa president wa dziko lino a Enoch Chihana achenjeza anthu zakuipa kwa mchitidwe owononga nkhalango
omwe wakula mdziko muno. Iwo ati nzika ina iliyonse ya dziko lino ikhale ndi udindo osamalira zachilengedwe pobzala mitengo. Choyamba nchonena kuti a president ndi anenekera kukhala pano koma anandituma kuti nditsogolere ntchitoyi. Ntchitoyi tayambira kuno ku Southern Region pakatiso chimodzimodzi, kumweraso chimodzimodzi, ku East chimodzimodzi. Tenekera kudziwa kuti mitengo nchichofunikira kwambiri pa moyo wathu. Mitengo ndiyo moyo, chimodzimodzi madzi ndiyo moyo. Ife ndi mitengo timakhalirana. Pakakhala mitengo yabwino pamakhaso moyo wabwino. Anthuso mafunika tizindikira kuti chifukwa cha mitengo chifukwa chake anthu fe timakhala ndi umoyo wabwino. Othirapo ndemanga nduna yoona zachilengedwe a Alfred Kangata ati unduna wawo ndi wodzipereka pa ntchito yobwezeretsa nkhalango popereka mbande za mitengo m'madera omwe nkhalango yaonongedwa kuphatikizapo ku dera la Mpata m'boma la Phalombe. Phungu wa nyumba ya malamulo wa dera la kumwera kwa boma la Phalombe Tiaone Henry ayamikira boma pokhazikitsa ntchito yobzala mitengo mdziko muno ku dera lawo. Mva kuti second vice president akubwera ku dera langa ndinasangalala kwambiri chifukwa nkhondo yobwezeretsa chilengedwe yoononga chilengedwe kunoko ndi yayikulu. Ntchito imene mukuonera mphirimo phiri lili beya kunali mitengo mphiri monsemo, mukaona green mukumuonayo suzu si mitengo koma chimanga chimene anthu adzala mphiri mpaka na mtundamo. So mukandifunsa kuti situation ili yotani, situation yathu ili yovuta kwambiri chifukwa kuti phiri latha. Ndi mutu oti nkhalango ndi chida choteteza anthu ku ngozi zogwa mwadzidzidzi, nthambi yoona za nkhalango mdziko muno yati dziko lino likuyembekezeka kubzala mitengo yoposa 40 million chaka chino. Kuchokera mboma la Phalombe ndine Simeon Boyce. Unduna wamphamvu komanso ntchito za migodi wati magetsi amene dziko lino liyambe kutenga ku Mozambiki kuyambira mwezi wa Februwale apita ku ntchito zothandizira migodi mdziko muno. Mlembi wamkulu mu undunawo Engineer Emmanuel Matapa wanena izi mu mzinda wa Lilongwe polankhula ndi MBC. Amatapa atsindika kuti magetsi ochokera mdziko la Mozambikiwa athandiza kuti kampani za migodi mdziko muno zichepetse kudalira majenereta pa ntchito zake. Amatapa akufotokoza. Moma yomwe Malawi Mozambique interconnector tasainana nawo mgwirizano oti poyambirira azitipasa 50 megawatts. Timene tilipire chifukwa nawo kuti apange produce magetsi amenewa akuononga ndalama. Ndi migwirizano yathu mwa chiyembekezero mwa estimate pachizungu amati estimate mwa chiyembekezero tikukhulupirira kuti tizipereka ndalama pa mwezi yokwana $5 million. Koma tiona kuti nzotheka kupereka ndalamayo chifukwa sitikukhulupirira kuti magetsi onsewo tingowalowetsa kuti tiyuze yomwe pachizungu amati domestic consumption. Tikupanga maganizo kuti mwina anzathu omwe akutsekula migodi, anzathu omwe alili ma processing equipment ngati ku Blantyre amapanga process tobacco, ku Lilongwe kuno Kanengo amapanga process tobacco, amene akhale oyambirira kugambirana nawo za nkhani ya kugula magesi. Fa magesi awa tikuwatenga pa Moma o interconnector ndi magesi a stable, si magesi kuti mwina azikhala nawo ndi mavuto ozimazima ya. So tikupira kuti magesi amene atithandiza kutha kutukula mining industry m'Malawi muno. Chifukwa vuto lina la mining industry inali magesi. Magesi sanali okwanira kuti tingatsekule migodi yambirimbiri. Chifukwa migodi umatenga magesi ambiri. Achinyamata mdziko muno apempha boma komanso mabungwe amene si aboma kuti aonjezere thandizo limene amapereka ku ntchito zopititsa patsogolo uchembere wabwino kwa achinyamata. Achinyamatawa anena izi mu mzinda wa Mzuzu pomwe chipatala cha uchembere wabwino chinakonza zokambirana ndi achinyamatawa. Blessings Kondwe ali ndi ripoti. Mkumanowu unabweretsa pamodzi ogwira ntchito za umoyo komanso nthumwi zina zochokera kumpoto kwa boma la Mzimba. Mmawu ake mkulu wa chipatala cha uchembere wabwino ku Mzuzu Luce Msukwa wati boma komanso mabungwe omwe si aboma ali ndi udindo waukulu woonetsetsa kuti achinyamata akulandira thandizo la uchembere wabwino mosavuta. Iwo ati izi zingathandize kuthana ndi vuto lotenga mimba mosakonzekera pakati pa achinyamata. Mavuto amene achinyamata akumana nawo Malawi muno kapena kumpoto kuno ndokuti
palibe ma organizations ambiri samapereka uthenga wenu umene umayeneka kuti achinyamata aulandire kuti kodi akhoza kusamalira matupi awo bwanji komanso kuti service iyi akhoza kukaitenga kuti. So nchifukwa chake tapangitsa meeting imeneyi kuti tikumane tikambirane kuti kodi ngati mabungwe amene tikupereka ma services amene wawa kuti tingapange bwanji kuti achinyamata azimasuka kuti tapatse information yokwanira komanso ngati afuna chithandizo angachipeze bwanji chithandizo chomosamangika. Yemwe amayang'anira ntchito zoonetsetsa kuti palibe kusiyana pakati pa amuna ndi akazi kumpoto kwa boma la Mzimba, Peter Nyondo wati kugwirana manja ndikufunika pothandiza achinyamata pa ntchitoyi. So nkhani ya uchembere wabwino si nkhani ya sekta imodzi olo munthu mmodzi. Chifukwa chake ngati bungwe labweretsa pamodzi ma stakeholders osiyana-siyana njolinga choti nkhani izizi tonse zipangira limodzi. Kula anzathu achipatala, anzathu amabungwe, anzathu akuboma, kukanso achinyamata, mena mayimira achinyamata. So onsewa akubwera pamodzi njolinga choti tonse pamodzi tigwirane manja kuthandizira kuti nkhani ya uchembere wabwino ya achinyamata ipite pasogolo. Chipatala cha uchembere wabwino ndi chimodzi mwa zipatala zomwe zikuthandiza achinyamata kuti azipeza thandizo pa nkhani za uchembere. Blessings Gondwe, MBC Mzuzu. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, tiyendonenso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wasintha dzina la msewu wa Paul Kagame mu mzinda wa Lilongwe kukhala msewu wa John Chilembwe. Boma lati magetsi amene dziko lino liyambe kutenga ku Mozambique kuyambira mwezi wa February apita ku ntchito zothandizira migodi. Bungwe loyendetsa chisankho la meki lachenjeza anthu amene apikisane pa chisankho chachibwereza kuti apewe kukopa anthu ndi ndalama kapena mu nthawi yokopa anthu. Popeterani nkhanizi, boma la Malawi lasayinirana mgwirizano ndi boma la United States of America ogwirira ntchito limodzi polimbikitsa ntchito za umoyo kwa zaka zisanu. Chikalata chochokera ku ofesi ya kazembe wa dziko la America chati mu mgwirizanowu dziko la America lipereka thandizo la ndalama zokwana $792 million mu ntchito yolimbana ndi matenda a HIV and AIDS, malungo ndi matenda ena opatsirana komanso kulimbikitsa njira zolimbirana ndi miliri yosiyanasiyana. Chikalatachi chati dziko la Malawi lakhala likupindula kwambiri ndi ubale umene ulipo pakati pa mayiko awiriwa. Mwazina, kalatayi yati boma la Malawi lapindula mu nkhani za umoyo monga kulimbana ndi matenda a HIV ndipo dziko la Malawi likuchita bwino. Unduna wa zachitetezo cha mdziko wati bungwe la National Registration Bureau NRB posachedwapa liyamba kalembera wana a maboma 25 ya mdziko muno. Nduna ya zachitetezo cha mdziko apita mukhito alankhula izi pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe. Olive Phiri walemba ripoti ili. Pofuna kuthana ndi mavuto osiyanasiyana omwe anakukumana nawo kamba kopanda ziphaso zowayenereza ndi kusonyeza kuti ndi nzika za dziko lino, unduna wa chitetezo cha mdziko wati uyamba kalembera wana mdziko muno. Malinga ndi nduna ya zachitetezo cha mdziko apita mukhito, ana omwe ndi azaka zosaposera 16 mdziko muno alipo pafupifupi 4.6 million ndipo iwowa alibe ziphaso zowayenereza kapena kusonyeza kuti ndi nzika za dziko lino. Amukhito ati kamba kosowekera ziphaso zowayenerezazi anawa akukumana ndi mavuto osiyanasiyana pofuna kupeza chithandizo pa zinthu zofunikira, akukumana ndi nkhanza komanso samatenga nawo gawo pa nkhani zokhudza chitukuko cha mdziko. Amukhito ati nso kalemberayi athandizira dziko kumapanga ziganizo zoyenera pa zinthu monga dongosolo la chitukuko, chuma komanso kupanga malamulo popeza likhala ndi chiwerengero cholondola cha anawa. Ndunayi yati kalembera wa anayu akufunikira ndalama zokwanira 17.8 billion kwacha ndipo boma linaperekako ndalama zina zomwe bungwe loona za kalembera liyambire ntchitoyi. Kalembera ameneyi tikuchita mogwirizana ndi masomphenya a Professor Arthur Peter Mutharika onesesa kuti Malawi wina aliyense akhale ndi chiphaso cha unzika. Ziphaso zimenezi zimatithandizira makamaka ife akuboma kuti tidziwe kuti kodi ndi ana angati amene akusowa chithandizo.
malinga ndi unduna wa zachitetezo cha mdziko. Ntchito yakalimbira wa anayi ichitika m'magawo asanu ndi awiri ndipo idzatha mwezi wa Disemba chaka chomwe chino. Undunawu wapempha anthu osiyanasiyana kuti athandizire pa ntchitoyi. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Bungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission MEC lachenjeza zipani za ndale komanso anthu amene apikisane pa chisankho chachibwereza chimene chichitike pa 17 March chaka chino kuti apewe kugawa katundu mu nthawi yokopa anthu. Wapampando wa bungweli Justice Anabel Ntalimanja wanena izi pamwambo okhazikitsa zisankhozi kwa Goliati m'boma la Thyolo. Bungwe la MEC lichititsa chisankho chachibwereza madera aphungu asanu komanso madera amakhasala asanu ndi anayi. Simeon Chumba ayini nkhani yonse. Bungwe la MEC lati likuchititsa zisankho zachibwereza maderawa pa zifukwa zosiyanasiyana monga imfa ya anthu opikisana, zigamulo za bwalo la milandu, kuyimitsidwa kwa zotsatira ndi zina. Polankhula pamwambo okhazikitsa ntchito ya zisankhozi kwa Goliati boma la Thyolo, wapampando wa bungwe la MEC Justice Anabel Ntalimanja ati bungweli ndilokonzeka kuchititsa masankhowa. Koma Ntalimanja wachenjeza zipani za ndale ndi anthu omwe akupikisana pa masankhowa kuti apewe kugawa katundu misonkhano yawo yokopa anthu kamba kuti kutero ndikuphwanya malamulo a chisankho. Ifeyo uthenga wathu kwa zipani amene ali ndi makandideti komanso makandideti amene akuyamba kupempha kwathu ndipo kuti akhale ndi ntchito kapena kampeni ya bata ndi mtendere, kusakhale kulankhulana monyoza kapena kuwapasula. Kuyembekeza kuti kampeni ikhala ya mfumu afotokozera Malawi kuti mfumu zawo komanso chiyembekezo chathu chokuti simakhala ziwawa kapena kuopsezana. Kuyembekeza kuti tichita kukosaso mene tinayendera ndi chisankho chachikulu chaka 16. Mawu ake DC wa boma la Thyolo anodaka mawu wapempha anthu andale kuti apewe kulonjeza zambiri zomwe sangazikwaniritse. Nawuza anthu andale chiti pamene akupanga kampeni wawo asalonjeze zochitira kulira ndege imene sangatani sangakwanise. Pamene mdziko muno tikupita ndi Vision 2063 komanso zimene anapanga launch a president athu pa CDF 5 billion. Nawuzira mayeso kuti ngati iwo afuna kulankhula nkhani kwambiri azikunjika pa nkhani zachitukuko zimene zichokere mmene momo, ndipo ofesi yathu ya Thyolo ili yokonzeka wapasa zimene iwo angathe kupanga kapena sangathe kupanga. Pano tili nkati kulemba timati constituency development plan. Zimene zikhale mu plan ndi zimene angathe kutenga kukawuza. Akawuza zinthu zosakhala mu plan zakhala zovuta kwambiri nthawi implementation. Malinga ndi bungwe la MEC, ntchito yokopa anthu yayamba kale lachinayi sabata lino ndipo idzatha pa 15 March pomwe kalembera kwa zisankhozi ayamba pa 30 January ndipo adzatha pa 6 February 2026. Bungweli likuyembekezeka kudzalengeza zotsatira za chisankhochi pa 20 March chaka chino. Pakadali pano bungwe la MEC layamba layimitsa zokonzekera chisankho cha phungu wa nyumba ya malamulo dera la Lilongwe Bwaira mzinda wa Lilongwe kamba kuti ena omwe akutenga nawo gawo pa chisankhochi apita kukamang'ala ku bwalo la milandu. Simeon Chumba, MPC, Goliati, Thyolo. Mkulu wa polisi mdziko muno a Richard Luhanga apempha makampani ndi anthu kuti athandize apolisi pa ntchito yawo imene imafuna zipangizo zosiyanasiyana. Luhanga ati pofuna kupititsa patsogolo ntchito zachitetezo cha mdziko zipangizo zokwanira zimafunika ndipo ndi chifukwa chake apereka pempholi. Iwo amalankhula izi kulikulu la polisi mu mzinda wa Lilongwe polandira thandizo la masailini kuchokera ku kampani ya Resta Trading. Tili ndi ripoti. Mkulu wa polisi mdziko muno a Richard Luhanga ati kugwira ntchito modzipereka komanso ukadaulo ndikofunika pa ntchito ya polisi. Iwo ati zizimatheka kamba ka zipangizo zokwanira zomwe apolisi amayenera kukhala nazo ndipo atsindika kuti masailini omwe alandira kuchokera ku Resta Trading athandiza pa ntchito yawo. Komabe Luhanga apempha mgwirizano wabwino ndi magulu osiyanasiyana komanso thandizo la zipangizo zina zogwiritsa ntchito pa ntchito yawo kwa anthu ochita malonda, mabungwe komanso anthu akufuna kwabwino. Chachikulu ndi mgwirizano omwe mwakhalapo ubale
pakati pa ife apolisi na anthu amabizinesi. Awali trading lero abwera atipasa zimenezi kuonesa mgwirizano waukulu umene tili nawo ndi anthu a business. Ndipemphe kuti anthu ena a business ola kufuna kwabwino abwere ndife kukhozeka kukambirana nawo kuti tione angatithandize pati andifeso tingathandize bwanji tikagwirizana katipasa ize tizawathokoza because zinthu izizi zimathandizira Malawi. Ntchito udindo wa chitetezo ndi watose tisasira aboma okha pamene aboma kuti pasa magalimoto enaso athaoperekapo thandizo lina. Mawu ake mmodzi mwa akuluakulu ku Resta Trading a Adriano Kalembo atsindika kuti apolisi paokha sangakwanitse kupeza zofunikira zonse ndipo nkofunika kuti makampani ndi mabungwe komanso anthu azithandiza apolisi monjira zosiyanasiyana. Ngati kuno ku polisi chifukwa choti kumakhala zinthu zambiri zofunikira zimene mina apolisi sangathe kubwera pa forefront kuzafotokoza kuti tikufuna chakuti komano pali nthawi zina ma stakeholders timatha kungoona a need kuti okay pali ma services amene timapanga provide ngati ali in connection with ma security services amene timapanga provide kapena pali zinthu zinanso zimene tikuona kuti tothandiza ndikufunikira kuthandiza because police imagwira ntchito ndi tonse ngati ma stakeholders wina aliyense simasankha kuti tigwire ntchito awa so ifenso ngati amene timaona kuti partly ntchito zathu ndi kwambiri za security. That's why tinaona zokuti tisipanga provide my services ngati matizigwira in connection with the police. Masailini omwe ndi andalama zosachepera 35 miliyoni kwacha akuti athandizira apolisi kugwira ntchito monga zapansewu ndi zina. Trinity Kapantengo, MBC, Lilongwe. Munkhani za masewero banki ya FDH yati chikho cha mpira wa miyendo chimene yakhale kuthandiza kuyambira chaka cha 2021 sichipitirira. Silver Strikers inaliyoyamba kutenga chikhochi komanso ndimene yamalizira itagonjetsa Mighty Wanderers chaka chatha. Mkulu woyendetsa ntchito za banki Anowe Nkulichi ati tsopano chidwi chawo chikhala pothandiza Super League imene ayitenga kuyambira chaka chino. Koma iwo ati adzithandizabe matimu a dziko lino a mpira wa miyendo ndi wamanja. Mipikisano ina yonse ikanalipo tikuchitabe ujeni sponsor chimene tanena kuti mwina tichepese ndi FDH Cup. Izi zabwera ifa chonena kuti tunena kuti mphamvu zathu zonse zipite ku FDH Bank Premiership and pachifukwa chimene chocho tikufuna kutsimikizirana kunena kuti magames ena onse akupitirira kupatula FDH Cup. Ninkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu mmawa uno. Tisanasiyane nayinso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wasintha dzina la msewu wa Paul Kagame mu mzinda wa Lilongwe kukhala msewu wa John Chilembwe. Boma lati magetsi amene dziko lino liyambe kutenga ku Mozambique kuyambira mwezi wa February apita ku ntchito zothandizira migodi. Bungwe loyendetsa chisankho la meki lachenjeza anthu amene apikisane pa chisankho chachibwereza kuti apewe kukopa anthu ndi ndalama kapena mu nthawi yokopa anthu. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mpc.mw kapena mpc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Romeo Umali. Tikufunirani tsiku lopambana makuma nonse. Takulandirani maono ku nthawi ya zanyengo. Lero tikuyembekeza kuti madambiri kukhala nyengo ya mitambo komanso mvula ya mphamvu igwa madera ochuluka akuno kwathu zomwe zilimbikitse madzi kusefukira madera ena makamaka kumene mvula ikhale kugwa ya mphamvu. Choncho pofunika tikukhala osamala. Izichitika kamba kakuti mdziko muno tikulandira mphepo zomwe zachinyontho chochuluka kuchoka ku Zambwe zomwe zikumana ndi zina zochoka kumpoto chakuvuma zomwe zilimbikitse nyengo ya mitambo komanso mvula ya mphamvu madera akwathu tsiku la lero. Choncho maono kukhala nyengo yofunda madera ochuluka makamaka mphiri mu nyanja ya Malawi komanso mchigwa cha mtsinje wa Shire kumabe kuzira pang'ono madera ngati ku Lilongwe ku Nchinji komanso ku Nzuzu. Mitambo ioneka madera ambiri komanso mvula ya mabingu igwa
madera ochuluka makamaka okwera a mchigawo chakumpoto komanso ena a mchigawo chapakati monga kasungu komanso ku Nchinji. Mvula igwanso madera ena amphiri mwa nyanja ngati kusalima ndi ku Mankibe komanso okwera mchigawo chakumwera ngati ku Blantyre kumulanje komanso phatikizapo mchigwa cha mtsinje wa Shire. Masana kutentha madera ambiri makamaka amphiri mwa nyanja kumene ku madigiri angafike pa 28 kunkhatabe nkhotakota komanso kusalima. Kumabe nyengo yofunda madera monga ku Blantyre kudedza komanso ku Mzuzu. Tiyembekeze kuti masanawa kukhala mitambo yochuluka komanso mvula ya mphamvu igwa madanso ochuluka a mchigawo chakumwera komanso ena a mchigawo chapakati kumpoto phatikizapo ena amphiri mwa nyanja ya Malawi. Za nyengo nzomwezi mukhale ndi tsiku labwino.